Hi and hello and a very, very good morning to all of you. Today I am going to recite one of my new poem, that is Manim. So let us start. Manim. Sintu mir biri amir le, manim birti tete. Pijo plipli ahur kaike lutun sonse thekthe. Ateng pidurmi aning le kanghon dokok te kadure. Bangphutin ili iraje klarbong angthek chelong un-e. Khidat le nangdo tame longle phelang bang pen hapre. Kai arjon aphan jongsi le chisik het manim avete monit pu men nang chethangthe. Si o ove mi ajang me pameka tu nang kajak ve. Arnam hanchuve apor le monon phi nang chetong tame. Vochet ben le chehomrun me, helang ko-an mata sungse. Sonsi sumsi mathavet pen, matma dola manim keme, doji akai kijut un-e. Manim ke asot la pirthe, lijok tasi kar-i do-e. If you like this poem, then don't forget to subscribe my YouTube channel.